Meunyoe lhèe boh nyang phôn hai, taneuk bantu keu gob peureulèe keudroe. Taneuk bantu keu keuluwarga gob, meukeuluwarga droe han sép untuk kebutuhan pokok. Maka berusahalah untuk diri sendiri dan keluarga sendiri, tetapi jangan melakukan hal-hal yang haram dan jangan menzalimi siapa pun di dalam mencari kebutuhan pribadi dan keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah. Wa la ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya. Wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Shadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Setelah sama-sama geutanyoe puja Allah dan meuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian, berikutnya takzim, takrim dan kemuliaan bantuan dan geutanyoe bersama kepada gurèe-gurèe banmandum, kabid USI, gurèe-gurèe nyang laén nyang ka hadir di sinoe, juga kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, seluruh perangkat pemerintahan gampông, tokoh-tokoh masyarakat, istimewa sekali kepada seluruh jamaah, pencinta ilmu, pencinta ibadah nyang bak malam nyoe geutanyoe hadir berkumpul hanya untuk mendapat keberuntungan hidup, yaitu nyang taisi watèe-watèe geutanyoe dengan kegiatan ilmu dan kegiatan ibadah. Dalam rangka taperingati uroe lahé Nabi Muhammad, taperingati uroe Isra Mi'raj nyoe, ka abéh, Maulid nyoe ka abéh. Jadi nyoe ka itamong dalam masa-masa saat taperingati Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana tanyoe tateupeue bahwa Isra Mi'raj nyan adalah sebuah peristiwa yang luar biasa, yang menggembirakan di saat Rasulullah menghadapi duka nestapa. Di saat Rasulullah di dalam kegundahan, terjadi di dalam amul huzni. Rasulullah berangkat bersama Jibrail dengan kendaraan Burak dari Makkah menuju Palestin, Baitul Maqdis, dari Baitul Maqdis watèe langit ketujuh. Dalam malam nyan berangkat, dalam malam nyan juga kembali. Nyang hana mungkin keujadian nyan meunyoe kon ngon keukuasaan Allah. Karena Baitul Haram, Mekah nyan jiôh ngon Baitul Maqdis. Nyan bèk ilèe watèe langit ketujoh. Tapi nyan keukuasaan Allah. Keujadian Isra Mi'raj nyan sebagai tasliyah. Allah ingin membuat Rasulullah tegar dan kokoh di dalam perjuangan yang sangat terpuruk menghadapi tantangan-tantangan tokoh-tokoh jahiliyah. Islam nyan hék that bak geupeurjuang. Resiko nyawa, resiko terpisah nyawöng dari tuboh. Phét that menjalani perjuangan bak neuperjuangkan Islam. Nyang geutanyoe uroe nyoe, mungken nyang hadir-hadir malam nyoe, nyan hana tarasa hai nyan. Tanyoe tathèe-thèe droe teuh ka Islam. Peue sabab? Tanyoe hadiah, meurumpok Islam nyoe hadiah, hana useuha brat that. Karena neupeulahé lewat rahim ureuëng Islam, maka tanyoe Islam laju. Hana payah jeuet keu mualaf, hana payah kubah keuluwarga dan rumoh tangga, hana payah kubah syedara, hana payah meupaki ngon ureuëng chik, ngon lingkungan sanak famili, hana payah bermusuhan antar sesama di dalam Islam. Kiban cit hadiah cuma-cuma. Karena nyoe hadiah cuma-cuma keu ata tapeujuangkan, kadang-kadang meurasa hana penting dan hana berharga. Persis lagée sidroe aneuëk, jirumpok harta karena pusaka dari ureuëng chik, nyang hék mita rezeki ureuëng chik, jiteurimong-teurimong mantong. Nyan rasa harga harta nyan ubeuet bak jih, karena hana jirasa hék bak mita. Macam tantangan, macam beban dan berat bak peuna rezeki nyan, bak peuna harta nyan. Hana jirasa lé aneuëk nyang jiteurimong harta nyan hanya sekedar lewat warisan. Maka gampang jibeuh-beuh, gampang jipergunakan bak nyang hana penting dan hana bermanfaat. Peue sabab? Ureuëng berharga, karena hana meurasa beban dan berat bak jiteurimong harta nyan. Beda ngon ureuëng chik, dari nol geumulai. Bacut-bacut lam uroe tarek, hana istirahat, geupeusapat bacut-bacut. Cukup brat bak geupeutimang harta, sehingga merasa nyang geudapati nyan adalah sesuatu yang sangat berharga, hana gampang. Maka Islam di saat merasa tateurimong nyoe keu lewat sebuah perjuangan, maka sulit untuk diperjuangkan kembali dan diselamatkan kembali. Sehingga reuloh Islam nyan hana masalah, gadôh pih hana masalah, peue sabab hana hék that bak tamita. Perasaan hana yue. Beda ngon generasi awal Islam. Phon droeneuh Rasulullah neupeujuang Islam leupah phét. Hana tokoh nyang dukung Rasulullah, han sép tokoh. Sementara tokoh-tokoh jahiliyah yang hebat-hebat, yang luar biasa, yang menjadi tokoh untuk peukong keujahilan. Nyang na saja Rasulullah, nyang tukang bantu Rasulullah lam peujuangan phon, saat phon-phon di Mekah, phon ilée Khadijah. Sidroe peungusaha nyang sigohlom jeuet keu peurumoh Rasulullah, sidroe konglomerat, peungusaha, hartawan, tukang peumodal ureuëng Mekah. Beutôi-beutôi, walaupun gobnyan ureuëng inong Khadijah, tetapi gobnyan tokoh yang dihormati dan disegani oleh lelaki dan perempuan di Mekah. Nyan nyang phon dukung that-that Rasulullah, nyang bi seumangat keu Rasulullah. Nyang keudua, Abu Thalib. Paman, walaupun hana geuberiman, tetapi geuseulamatkan Rasulullah. Sementara tokoh-tokoh nyang laén tu, Abu Jahai, Abu Lahab, nyan abéh lén lawan Rasulullah. Geuseutôt Rasulullah. Saidina Umar, ai kheun Saidina dudoe, watée awai. Watée na takheun Saidina, Saidina Umar, harôh mantong geucrok-crok Nabi. Saidina Umar. Nyan peureulée tokoh-tokoh nyan dum. Nyan gencar that Rasulullah. Gencar that lawan Rasulullah. Sehingga le ureuëng nyan hana geujeuet tamong kareuna hana meu'oh ngon tokoh nyan. Hana geujeuet tamong Islam, ya keu Saidina Umar, ya keu Abu Jahal, ya keu Abu Lahab. Sabab i masyarakat biasa, i mumang, deh kada inoe pih na tokoh, ideh pih na tokoh, nyang beutôi nyang jaweueb ideh. Lé keu mumang. Saat thon nyan, Khadijah wafat, Abu Thalib wafat. Watée nyan, masyarakat musyrik jahiliyah, tokoh-tokoh jahiliyah, hana lé halangan untuk ditantang Rasulullah. Meukeue-keue itantang, ho nyang geujak itantang. Sehingga Rasulullah rab-rab putôh asa. Nyoe hana cara lé. Hana soe meudeungoe neupie tapeugah. Kon cuma hana ideungoe, ilawan lom. Meukeue-keue ilawan. Sehingga musyawarah Rasulullah ngon para sahabat, nyoe kiban cara, nyoe hase lé Meukah, leubeh keu utak ureuëng Meukah. Ilawan dakwah Rasulullah. Maka musyawarah ngon para sahabat, padé-padé droe sahabat, nyoe jak keuneuk Taif. Di Taif, nanggroe nyang dingin, mungkin masyarakat jih dingin. Meunyoe tapeugah, ada dakwah item deungoe. Maka beurangkatlah u Taif. Trok u Taif, ideh pih leupah gura. Diprovokasi aneuk miet lé tokoh-tokoh Taif. Ya peugah bak aneuk miet, jih ureuëng pungo Meukah ka trok. Ureuëng pungo peugah keu Rasulullah. Na deungoe kan? Watée peugah bak aneuk miet ureuëng pungo. Aneuk miet sigalak keu ureuëng pungo, nonton ureuëng pungo nyoe sigalak aneuk miet. Jadi, upaya na ureuëng pungo nan aneuk miet. Peurintah yue rhom, yue picrok bak aneuk miet. Maka ngon aneuk batée jirhom Rasulullah ramé-ramé. Keunong bak ulée, keunong bak badan, keunong bak tumé. Sehingga brat that keunong beukah peucah pembuluh darah Rasulullah meudarah. Karena le that iteubiet darah bak tuboh Rasulullah, maka leumoh Rasulullah. Cok lé Zaid bin Haritsah dan para sahabat beusadeue bak pageue bak binéh jalan. Watée nyan Rasulullah neucapkan, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neupeutunyok kaum lôn, karena awaknyan hana jiteupeue. Meunyoe jiteupeue lôn nyoe Rasulullah, hana mungken jak surat ureuëng pungo dan dirhom aneuk batée. Begitu lembut Rasulullah. Sayang. Arti jih ka lagée nyan dipeulaku, teutap cara seumiké paih gét Rasulullah. Nyan karena jih hana ituri geutanyoe wajar. Wajar hana ihargai, wajar hana ihoreumat, wajar dirhom aneuk batée, wajar dihina. Hana beungéh ngon Rasulullah. Meunyoe geutanyoe lagée nyang ipeulaku, geuleupah sakét até teuh. Geutanyoe, BO hana ihargai lé gob. Nyan tanda pih, ya. Hana iboh yum lagée geutanyoe, hana ituri geutanyoe. Ipike geutanyoe aléh soe. Kan meunan ureuëng takheun tanyoe. Hai tanyoe karena sesuai ngon akai droe meunan. Hanjeuet sagai hana iboh yum. Hanjeuet sagai hana dihargai. Apalagi dihina. Tapi Rasulullah meudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeutunyok kaum lôn, karena awaknyan hana jiteupeue wajar dipeulaku. Bék neuazeub." Nyan Rasulullah. Lam thon nyang tantangan nyang paleng brat nyoe kheueh sigohlom hijrah u Madinah, Rasulullah neupeu Isra Mi'raj lé Allah. Keupeue? Untuk neupeukalon keubeusaran dan keuluarbiasaan keukuasaan Allah. Seuhingga bék patah seumangat beuh, hai Muhammad, bék patah seumangat. Kalon keukuasaan Lôn, neupeukalon syurga, neupeukalon neuraka. Seuhingga watée deuh neukalon keuluarbiasaan watée peu Isra Mi'raj nyan, ubeut rupa jih tantangan nyang neuhadapi. Hana makna hék droe aneuk batée, hana makna ditantang, dilawan lé awak musyrik, hana jeuet keu masalah. Terlupakan keupahitan-keupahitan setelah melihat keubeusaran Allah dan keubeusaran keukuasaan Allah lheueh neupeuleumah neuraka dan syurga. Hana alasan mengeluh hana beujuang. Hana alasan berbuat keubaikan. Pakon watée deuh neuraka dan syurga nyoe, nyang tanyoe hana lé brat, seubrat apapun tarasa udeb lam donya nyoe. Tanyoe mantong. Ci neupeudeuh mantong, simene neupeudeuh neuraka. Nyan insya Allah hana payah nasihat-nasihat lé ibu geuh akai. Ka nyan? Atau simene neupeudeuh syurga. Peuleumah siat. Sekilas dah peudeuh, wah, deuh syurga, deuh bidadari, pakiban kondisi syurga. Nyan pane. Pat-pat majelis taklim tajak, pat-pat na teumpat zikir tajak, pat-pat na teumpat ibadat, sabe na geutanyoe. Peue sabab? Ka deuh neuraka, ka deuh syurga. Uroe nyoe hana deuh lagée nyan. Kadang meutinggai teuka. Nyang na lam ulée singku saja. Oh, pajan daya buet, pajan daya ibadat. Nyang seumayang beu, lumpoh beu, ibadat beu. Kan hana deuh lagée nyan. Jangankan keu neuraka syurga, keu maté nyang deuh takalon tuwoe tadi. Keu maté nyang yakin droe teumaté, tuwoe tadi. Geujeuet Tuhan meunan akai teuh. Watée Rasulullah lheueh neukalon keubeusaran nyan, seumangat peujuangan bangkit keumbali. Bangkit untuk beujuang. Neudakwahkan manusia supaya manusia nyoe keuhidupan jih beubeutôi-beutôi beriman dan beragama. Bék sampai udeb lam donya nyoe lagée binatang nyang hana akal. Hanya sekedar cari makan, hanya sekedar untuk peuna keturunan. Nyang umum jih juga terjadi bak hewan-hewan nyang laén. Keupeue neupeutreun Rasulullah? Supaya manusia harus berbeda dengan makhluk yang lain. Tanyoe nyoe makhluk perjuangan. Kon makhluk hanya sekedar jalani udeb, cari makan. Meunyoe laloe bahaya udeb lam donya nyoe. Meunyoe tapeusaban droe deungon kaméng, tapeusaban droe deungon iték, bahaya. Iték wajar jih meunan. Eumpeuen tuboh manéh. Nyang keu nyang buet nyan wajar sabab jih iték, iték ngon keu iték. Kaméng meunan jih. Meurot droe, manök droe. Nyan jih wajar ka geupeugah lé Allah jih keu kaméng. Karena kaméng nyan jigeupeugah jih lagée nyan akai, nyang na ipike manök saja. Ha. Nyang na ipike mita eumpeuen saja. Wajar, karena kaméng nyan geupeugah keu tanyoe. Meunyoe jibeuet manök ka keuh hana potasi dia. Tanyoe ka geupeugah untuk isi gob. Allah geupeugah nyan binatang tu dalam bumoe nyang mandum nyan keu tanyoe. Neu kaméng. Geumeurok nyan saja, kan? Meurok-meurok, dudoe mani. Meubajèe di, na jipike. Na jipike keu bajèe cuma. Hana jih, nyang penting jih na aneuk. Keupeue? Mangat na peue sie, akikah na peue sie. Nyan buet jih mandum. Nyan jih hana brok, hana seumayang. Hana brok jih, hana itôb aurat, kareuna jih kaméng. Nyang salah geutanyoe ureuëng tapeukaméng-kaméng droe teuh. Eunteuk, mat takheun kaméng. Nyang salah geutanyoe. Keupeue tapeukaméng droe teuh hana manfaat? Iji peukaméng droe peue rayeuk manfaat. Adak takheun kaméng landôk, nyan hana brok kaméng landôk nyan. Bèk neuba kaméng landôk, hana mè kubu sagai, paih landôk jih. Oh, ka maken landôk, maken mè taeu. Nyang peue tasie tanyoe mandum-mandum hadiah jih. Ci meuhana hadiah lé jih, peue na sie dia. Gaji. Tuhan datang, sedekah, tak tahu. Sehingga hinoe na aneuk miet, idéh na aneuk miet, losye teuh. Nyan ni tak sung lagèe meunan. Ada haram jih akheun keu nyoe. Nyang ka geubloe nyan ijak sawa beurata nyan siyum mat hadiah roh geubloe. Tapi manusia beda. Manusia makhluk perjuangan. Meunyoe binatang lheueh maté selesai, hana neuraka, hana syurga. Teutapi manusia lheueh maté hana selesai. Maté hanya meupisah nyawöng ngon tuboh untuk sementara waktu preh watée bangkét. Untuk udeb di alam barzakh. Kemudian di padang mahsyar ribuan tahun. Lheueh nyan berhadapan ngon neuraka dan syurga. Meunyoe roh udeb meupeukaméng-kaméng droe, bahaya. Kaméng hana isôk luweue na desya. Dan nyoe, sampoe tajak budée, ya, jih, budée jak, u blang jak, lagée, hana isôk luweue api. Na desya. Nah, nyoe teuh, desya teuh, jih bèk peukaméng-kaméng droe. Iji hana seumayang, hana peue-peue, hana tueng-tueng seumayang, hana masalah. Ka teutugaih mita peumanök le-le. Tapi manusia na aturan. Makan perlu. Kebutuhan udeb peureulée, tetapi bukan untuk hidup itu sendiri, tapi untuk masa depan yang abadi. Nyoe kheueh neupeutreun Rasul geutanyoe. Sehingga beumuphom, keusuksesan udeb nyoe, keubahgiaan udeb nyoe kon kareuna sép fasilitas udeb. Kana peue pajoh, kana bajée, kana rumoh. Leubeh sempurna pakaian tanyoe ngon gob, leubeh le pakaian tanyoe ngon gob, leubeh lagak rumoh tanyoe ngon gob. Peue ngon nyan sukses? Nyan gohlom sukses. Sukses adalah di saat tanyoe siap udeb, siap maté, sukses lam udeb dan sukses maté. Udeb nyoe sukses. Maté pih beusukses. Soe nyang paleng sukses maté? Phon ilée meurumpok kheun la ilaha illallah akhir kata. Di saat takeubah donya nyoe untuk seulama-lama jih teuucab la ilaha illallah. Nyan untuk teuucab nyan hana gampang, teugantung pakriban keuhidupan tanyoe sigohlom nyan. Meunyoe udeb teuh dalam keubaikan, insya Allah maté juga di dalam keubaikan. Beubahaya di saat udeb teungoh laloe dan uneuk, saat nyan tateumé ajal, nyoe ajal nyang beubahaya. Naudzubillah. Maka perbaiki kehidupan. Hana peureulée susah udeb lam donya nyoe, tanyoe hana saban harta ngon harta gob. Hana ék tabloe bajée lagée bajée gob, hana peureulée susah. Nyan akan berlalu. Salah nyang ukur sukses udeb apabila sukses na cit fasilitas di lam donya. Ladôm na ureuëng peugah, "Han, si pulan jih ka sukses, pakon? Ka na gaji, ka na lapangan kerja. Di seumayang na, seumayang hana." Pane sukses? Nyoe sekedar umpeuen nyang gampang. Oh, ka na rumoh, ka na fasilitas. Nyan gohlom sukses. Sukses nyang arti nyang beutôi adalah udeb nyang bisa menyukseskan kematian dan menyukseskan setelah kematian. Nyoe udeb nyoe seubeuna jih nyang bahagia dan beruntung. Maka beda cara, nyoe keuh tujuan geupeutrön Rasulullah, nyoe keuh tujuan agama. Maka Imam Al-Ghazali geugambarkan pakiban cara ureuëng nyang beragama nyoe beusukses, beubahagia donya dan akhirat. Bék salah-salah persepsi, bék salah-salah cara ukur. Pertama, nyang peureulée tateupeue, bahwa geutanyoe bahagia udeb lam donya nyoe dan beruntung udeb lam donya nyoe apabila mampu tajadikan agama sebagai kehidupan dan tajadikan kehidupan sebagai agama. Arti jih beutôi-beutôi beragama di dalam kehidupan. Lam udeb geutanyoe beubeutôi-beutôi tameuagama. 24 jeuem tameuagama. Maka peureulée iéleumé supaya tatu'oh agamakan 24 jam kehidupan nyan. Tabeudôh éh, taéh, oleh nyan tabeudôh lom. Nyan beudalam bingkai agama. Nyoe iéleumé nyoe peureulée tameurunoe. Arti jih beutôi-beutôi keuhidupan tanyoe beuragama. Phon ilée tateupeue. Tateupeue agama nyan, tatu'oh iéleumé agama nyan. Dudoe tameuagama. Teupeue agama ngon meuagama beda. Ladôm tateupeue mantong. Teupeue agama, tapi tidak beragama. Saban lagée ureuëng, geutu'oh seumayang, tu'oh, ya, seumayang, ya. Meunan cit, udeb beragama ngon teupeue agama beda. Maka peureulée iéleumé supaya keuhidupan tanyoe beubeuragama, supaya udeb geutanyoe beutôi-beutôi untuk keberuntungan akhirat, untuk seulama-lamanya, kon sekedar keubutuhan di saat taudeb. Nyoe donya nyoe, nyoe ibarat peue keuh nyan? Ibarat lagée pingan, pingan pakai sekali makan kan, lagée bu kotak. Keunan panyöt bu kotak. Nyan kotak nyan na neurah, na rak, na pasoe keudeh bak rah. Hana kan? Karena keubutuhan di saat tapajoh bu sagai kan? Óh lheueh nyan, lheueh tapajoh bu, kotak nyan kan taböh. Nyang meunan? Udeb donya nyoe, keubutuhan udeb lam donya nyoe persis lagée kotak nyan. Begitu selesai taudeb lam donya nyoe, kan taböh mandum. Tinggai ngon donya mandum kan? Nyan rumoh nyang ka lheueh tapeugöt, nyan sampai pajan tapakai? Sampai pajan? Sampai maté dia kan? Begitu maté dah tapakai dah. Boh kan? Ai boh dia dah boh dia icok igoe. Ai icok iwari. Nyang meunan? Meunyoe agama, Kon ata sekali pakai ini. Agama nyoe untuk pangkai geutanyoe masa depan abadi. Meunyoe hana tabeuragama lam keuhidupan, nyoe rugoe udeb nyang na bak geutanyoe hanya sesuatu yang akan kabur bak saat jih. Maka bèk susah-susah tanyoe udeb. Uroe nyoe gasien han kaya-kaya, susah han seunang-seunang, sibok habéh-habéh. Nyan bèk susah-susah tanyoe. Nyang peureulèe susah peue? Di saat han mampu tajadikan agama geutanyoe sebagai kehidupan. Maka lam ileumèe, Imam Al-Ghazali na atô, pakiban cara supaya udeb geutanyoe beurôh lam keubaikan dan peue nyang tapeubuet lam keuhidupan nyoe beumanfaat dan menguntungkan tanyoe untuk seulama-lama jih. Maka peugah, na peuet boh hal nyang meunjadi buet geutanyoe nyang payah tapeubuet bèk teubiet dari peuet boh nyan di hari-hari geutanyoe. Meunyoe ingin taudeb nyoe beumeuagama, na peuet boh, peuet peukara bèk teubiet dari peuet nyan. Pertama, peukara nyang pertama, meunyoe geutanyoe na keuluang watèe, pakèklah watèe nyan mita ileumèe nyang beumanfaat. Nyan nyang paleng phôn that. Meuseu na teumpat geubahas, geupeugah teuntang ileumèe nyang beumanfaat dan beuruntung geutanyoe donya dan akhirat untuk memperbaiki geutanyoe, nyan tapakèk watèe keunan. Nyan hal nyang paleng beuruntung. Beusah iman untuk peusempurna iman, mangat gèt akhlak, mangat beuseumangat ileumèe nyang membuat tanyoe seumaken beuseumangat takejar akhirat, seumaken tanyoe membuat takot keupada Allah. Ileumèe-ileumèe nyang seumaken membuat tanyoe insaf dan sadar nyang neuwarisi lé Rasulullah, nyan ileumèe nyan, nyan adalah nyang paleng utama phôn that tamita. Asai na teumpat nyan tajak lillahi ta'ala, nyan adalah waktu terbaik dan paleng le pahala. Taeu pat na ileumèe nyang memperbaiki keusadaran dan keinsafan, nyang memperbaiki iman geutanyoe, nyang membuat geutanyoe hana tuwoe akhirat, han teunggelam deungon godaan dunia. Nyan bak majlis-majlis ileumèe nyan nyang beutôi-beutôi mujarab mengobati hati dan jiwa geutanyoe. Tajak keunan. Pat nyang na ata nyan, beuna geutanyoe. Bèk nyang pat na ata nyan, meusigoe tan deuh geutanyoe. Hantom deuh bak majlis ileumèe geutanyoe. Hantom deuh bak teumpat ibadah geutanyoe. Asai na bak teumpat-teumpat peubuet dosa nyang hana manfaat, sabé na geutanyoe inan. Meunyoe peugöt diskotik, kadang tanyoe inan. Meunyoe ureueng peugöt teumpat meunari-meunari, inan na tanyoe inan. Khusus meuseujid hantom na. Naudzubillah bèk. Tamat cari tempat-tempat ilmu yang membuat hati semakin insaf dan sadar. Membuat dia semangat untuk dapat selamat di akhirat, sehingga dia gembira dan bahagia di dalam udeb beragama. Sepahit apapun yang talakukan, tapi hati bahagia. Nyoe nyang peureulèe tautamakan. Nyan nyang pertama. Boh ka jeuem ka. Nyan pih hana teupat jak. Hase tajak. Jiôh tajak. Hai, hana ureueng bahas ileumèe nyan. Hana ureueng nyang mampu beulagèe nyan. Atawa hana majlis taklim, atawa na meujanjang hana sabe-sabe. Meunyoe hana ata nyan, ka keuh pakèk watèe untuk beribadah. Ibadah. Ibadah salat sunat, lé ata nyang peureulèe-peureulèe. Beuzikir, dan isi buet-buet keubaikan. Ngon ibadah. Isi waktu ngon ata nyan. peubuet ibadat. Meunyoe hana ata jih, beuna ata nyan, gantoe ngon ata nyan. Lakukan amal ibadat. Oh, nyan pih hana mungken. Hana mungken tanyoe taduek taibadat, karena tanyoe udeb lam kawan ramé, udeb na syedara, udeb na keuluwarga, na ureueng-ureueng susah lagèe nyan. Nyan lakukanlah sesuatu yang bermanfaat kepada orang Islam yang lain. Buet nyang bantu-bantu gob keudroe nyan. Ha. Oh, nyang na leubeh harta, seudeukah. Na ureueng susah, tabantu. Pokok jih hadir bermanfaat kepada yang lain. Tapeubuet nyan mandum beukarena Allah. Karena neupeugah lé Allah, lé Rasulullah, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sigöt-göt manusia adalah ureueng nyang bermanfaat keu ureueng laén. Hadir menjadi manusia yang bermanfaat kepada yang lain. Meunyoe sidroe aneuk bermanfaat keu yah dan mak, keu ureueng chik. Meunyoe ureueng chik juga bermanfaat keu aneuk. Hadir menjadi bermanfaat sumber kebahagiaan bagi ureueng laén. Meunyoe geutanyoe jeuet keu peurumoh, bermanfaat keu lakoe. Bèk meutamah susah lakoe gara-gara geutanyoe meutamah magah meuninggai. Hai lakoe, ya Allah, meunan cit bermanfaat keu peurumoh. Bèk meuilée peurumoh. Hadirlah menjadi khairun lil muslimin, kebaikan bagi orang Islam yang lain. Peue tapeubuet? Oh, dia hana pèt. Peuseunang-seunang ureueng laén ngon khem-khem mantong. Pih jeuet cit kan? Dia peugah haba geutanyoe puléh susah. Ka jeuet cit, ureueng cukup butuh ketenangan batin. Ureueng nyang teungoh galau pikeran cukup butuh. Gobnyan cukup peureulèe nyang membuat hati gobnyan nyaman. Hadirlah tanyoe membuat ureueng nyan nyaman. Teugeue tanyoe puléh susah. Hai teumpat tanyoe, tem-tem kan, muka rumèh. Kan seunang di ureueng nyan. Leubeh teugeue tanyoe, teugeue di rumoh lumpu deh. Tambah susah teugeue tanyoe. Pokok jih peue mantong nyang beumanfaat keu ureueng laén. Na taeu na bak jalan, na aneuk batèe, ka ipeuduek bak teungoh, tapi na bèk ubah ureueng laén. Nyan kebaikan bagi orang laén. Tapeubuet nyan bak soe tapeuleumah? Bak Allah. Jadi, dia menjadi pekerja sosial. Bekerja untuk bermanfaat kepada yang lain, membantu yang lain. Nyan hari-hari dia, nyan leupah geuh. Mantong peugah, "Oh, pajan ka bantu ureueng laén, keudroe teuka." Keudroe teupah peureulèe. Hai meukeubeuh bu hana. Oh, meunyoe meunan kondisi, jangankan membantu ureueng laén, ureueng laén bèk bantu geutanyoe. Kon karena kriet hana bantu, memang beutôi hana mampu. Kiban geupeurintahkan lam agama. Maka, cari kebutuhanmu sendiri. Ka ék tabantu gob, tabantu droe-droe teuh. Bèk sampai geutanyoe payah ibantu gob. Karena ureueng Islam geuyue hindari that-that menjadi beban bagi ureueng laén. Ka ék bermanfaat kepada yang lain, jangan membebani yang lain. Carilah harta yang halal untuk kebutuhan pribadi, bekerjalah untuk nafkahkan keluarga. Nyan nyang sibok dah. Nyang bèk bah watèe. Nyang bèk tapeuriksa. Tapeuriksa nyan, ubit nyan. Hana itamong lam peuet macam nyan. Nyan kon meunan udép ureueng meuagama. Dan nyang hana peue haba lé peubuet. Mita ileumèe bermanfaat pih kon, teungoh mita ileumèe nyan pih kon. Oleh nyan, oh, teungoh berzikir atau ibadah, bikon di. Oleh nyan, teungoh bekerja membantu ureuëng Islam nyang laén, bikon di. Oleh nyan, untuk mita kebutuhan pribadi dan keluarga, bikon di. Man peuet kon, nyan nyang ka kon. Bukannya pengalaman nyang ka na nyan. Soe le nyang di luar peuet nyan ka peubuet ngon lam peuet nyan? Soe le? Le luar nyan, kan? Keu ada duek-duek. Peugah haba hana mupu aju. Hana mupu, peugah haba juga kata pue. Sambung nyoe, sambung jih, habéh nyoe peugah jih. Sambung-sambung aju. Hana mupu pih. Keu ileumèe manfaat pih kon, keu ibadat pih kon, keu manfaat keu ureuëng laén pih hana, keudroe pih tan. Hana nyan. Kon meunan ureuëng Islam. Ureuëng Islam udeb waktunya produktif, menghasilkan dan beruntung. Nyang mandum nyang geupeubuet karena Allah. Udeb nyoe baik, mati juga baik. Udeb sukses, mati juga sukses. Tetapi atra nyan han ék tapeubuet, meunyoe han ék talawan keubiasaan nafsu nyang kana. Apabila nyang tapeubuet mandum dasar ileumèe dan karena Allah, berarti ka tajadikan agama sebagai kehidupan. Watèe tamita kebutuhan pribadi dan keluarga, jaga jangan menzalimi siapa pun. Nyang geupeugah lé Al-Ghazali, meunyoe lhèe boh nyang phôn han ék, taneuk bantu keu gob peureulèe keudroe. Taneuk bantu keu keuluwarga gob, meukeuluwarga droe han sép untuk kebutuhan pokok. Maka berusahalah untuk diri sendiri dan keluarga sendiri, tetapi jangan melakukan hal-hal yang haram dan jangan menzalimi siapa pun di dalam mencari kebutuhan pribadi dan keluarga. Bèk watèe tamita keubutuhan rumoh tangga, abéh gob tapeungeut, tamutang han tabayeue, atawa taseumeungeut tailanya ureuëng laén. Bèk meunan, nyang peureulèe jak u blang, keupeue untuk mita nafkah keuluwarga, bèk tacu ié lam umeung gob. Jak u blang keupeue mita nafkah untuk mangat seulamat agama, jangan lakukan hal yang haram dan menzalimi. Bèk tapeubuet buet nyang hareuem, beuna ileumèe nyan teuh. Kiban ileumèe watèe tapeubuet nyan, bèk rhot lam hareuem, pakriban nyang haleue, beuna ileumèe. Maka butuh ilmu untuk cari kebutuhan sendiri supaya bermanfaat, bèk menghancurkan, bèk rhot lam maksiat dan dosa. Peureulèe ileumèe. Untuk bantu ureuëng laén, juga mangat na bermanfaat, mangat na pahala, juga beuna ileumèe. Meunyoe salah-salah hék jeuet tabantu-bantu gob, hana untông deh. Hana jeuet keu pahala. Han tarumpok syurga ngon ata nyan. Han seulamat dari neuraka ngon ata nyan. Apabila han sép ileumèe ikhlas, han sép ileumèe halal haram, nyan pih beuna ileumèe. Maka lagèe nyoe keuh beuntuk keuhidupan nyang beutôi-beutôi udép manusia nyang beuiman. Mana ureuëng hana meuiman nyan, hana yakin keu neuraka, hana yakin keu syurga, hana yakin keu maté pih. Jih laén lom, jih ka saban ngon awak nyoe. Nyoe geutanyoe nyang beutôi-beutôi tayakini, taberiman kepada Allah, taberiman kepada akhirat, bèk sampai menyesal udép nyoe. Maka tajadikanlah agama sebagai kehidupan tanyoe. Untuk mampu ata nyan, hal yang paling utama, jangan jauh-jauh dari majelis ilmu. Carilah ilmu terus-menerus untuk memperbaiki diri dan memperbaiki kehidupan dan masa depan abadi. Nyoe peuet boh hal nyoe. Ék na? Ha? Nyang keu nyan di mana? Nyang bèk meunoe, buet laba tan rugoe na. Diban cit waktu-waktu, hari-hari nyang geutanyoe jalani selalu beruntung dan menjadi amal. Maka bèk teubiet dari peuet peukara. Pertama, utamakan ilmu yang bermanfaat. Habéh watée inan untuk memperbaiki diri dan masa depan. Ka hai meunan taibadat keudroe. Oh, meunyoe geutanyoe pih hai lagée nyan, pilihlah hadir membantu berbuat baik kepada orang lain. Hana mampu berbuat baik kepada orang lain, isi waktu untuk kebutuhan pribadi dan keluarga. Jangan menzalimi siapa pun di dalam kebutuhan pribadi dan keluarga. Nyoe peuet boh hal nyoe bék teubiet dari sikap dan perilaku ureuëng iman. Nyang keujeuet meunyoe lagée nyoe, pasti maju ureuëng Islam. Hana boh-boh watée bai hana bermanfaat, mandum bermanfaat. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.